Ngoikore katoa ngā tohu ingoa e Marvel, ka mutu, e tino rapu mātou i te kēne taumaha kia kimi ai mātou i te kai a Marvel. Ka taea e koe te whakaine mā tō ake taputapu i te kāinga. Anei ngā rauemi! He iri kākahu, kia rua ngā kapu, pepa kirihou rānei, he aho, he kutikuti, ā, he wero pepa. Pokapoka ngā kapu kia rua ngā kōhao ki ia kapu. Tapahia kia rua ngā aho, e 40 henemita te roa. Mā te aho, hangaia he kakau mō ngā kapu, ā, tāponatia kia mau. Whakairingia tētahi kapu ki ia taha o te iri kākahu. Whakairingia te iri kākahu ki te kakau o te kuaha, ā, kia taurite hoki te noho a ngā kapu. Whakamātauhia ētahi mea kei tō kāinga, ā, ko tēhea te mea taumaha, ko tēhea te mea māmā. Tēnā, whakaatu mai tō taputapu whakaine. Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.